Snăn Jrai New Free čang hưn mdah kơ jih jang bruă kơ thŭn phang mrâo anai kơ krĭng Krông Pa. Anai ih thâo anai jing anai kơ Sơrnon. Ama Ju, dôk kơ ƀuôn Yu, ƀuôn Yu, ƀuôn Yu. Ƀuôn Du, xã Čư̆ Rơkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Snăn ñu hrơi mơ̆ng Thái Lan anai jing sui laih. Mâo ƀĕ thŭn. Ka ƀu thŭn ôh. Ƀiădah anăn si ngă klei ih mrâo rai mơh. Ƀiădah ih pô pơhaih jih jang klei kơnuk kơna ngă sat kơ anăk Đêga drei ƀơi krĭng plei pla ih anăn. Ih ƀu huĭ ôh kơ klei arăng pia sa hrơi dê ih nao čar tăm, čar tlâo ih mâo mâo wĭt ôh, ih huĭ mơ̆ klei anăn? Kâo ƀu mâo huĭ yơh. Kâo tơ mâo huĭ săm ta, anai kâo bơni kơ abih bang met wa kâo mduôn tơ mơ̆n ƀuôn sang. Yua kâo hrơi anai, yua kâo đaŏ Ơi Adai, Yuan ngă kơtư̆ juă čăm piêng krư̆ kơđăl. Lu lu kâo ƀuh ayŏng adơi met wa ta đa. Đa đuaĭ mơ̆ng 2003, đa 2002, 2004, 2006, 2008, đuaĭ lu yơh. Samơ̆ kâo ƀuh anăn, hiư̆m ta tơ mâo lĕ, čang lĕ ƀing ñu, samơ̆ kâo ƀuh anăn, lĕ djăp pô, lĕ djăp nao lĕ, lĕ đuaĭ anai gơ̆ lĕ anai duah klei lĕ kơdăp năng kơ anăk ƀuôn sang anăn kâo lăng tơ ƀuh ôh. Ƀu mâo pô lên tiếng ôh. Anai kâo lĕ, đa ƀing pơm tôm tô đa, đa pô nô tô tui đa. Kâo kơña ih ƀiă mơ̆ lý do hơget lĕ ñu hrơi truh ƀơi anai lĕ mơ̆ mơ̆ng ñu hrơi mơ̆ng Việt Nam anai truh tơ Thái Lan anai klei tơ̆ juă ngă sat đa, đa truh Kur. Đa ƀiă tơ anŭk lŏ ta ƀu laĭ tơ anŭk kơ klei kơ nao tơ Campuchia anai, tơ ka thâo tơ pia anăn 4.0, không mă mŏk ôh, ƀiădah anai truh kơ Thái Lan đa ayŏng adơi anăn sĕ si jik bruă đa lĕ duah ƀơ̆ng huă ƀu wăn ƀu hmâo ôh. Pơ ih ta dŏ hlê, dŏ hlê. Pơ ƀing anai dŏ pơ Mi tơ anai, Yuan kinh tế anăn, Yuan phát triển anăn. Hơget ñu ƀu ngă đa. Lý do hơget? Anai thâo mơ̆ lý do ñu ƀu ngă. Anai kâo hlăk brơi mơ̆ng anai ƀĕ kâo plĕ anai truh ƀơi anŏ ayŏng lĕ anăn. Yua kơ anai ta lĕ dŏ ƀơi lŏn ala tơpơngư dih, lu ta ƀuh, ta đaŏ Ơi Adai, Yuan ƀu brơi nao ƀôn anai, nao ƀôn dih, lĕ anăn ta ƀơ̆ng Noel ñu ƀu brơi, đưm ta nao Noel lĕ sang anai sang dih ñu brơi ôh. Lĕ anăn ñu phat dŏng ta rŭ, mdơ̆ng ta rĭm hrơi rĭm mông yơh, Yuan ngă kơ ta. Lĕ ta lĕ đa đaŏ Ơi Adai ñu đaŏ Mi, đaŏ Prăng, Čere, đoàn kết, phá rối an ninh ñu lĕ. Anai ta lĕ đa đa anăn met wa kâo mduôn đa đuaĭ truh čar Mi đa. Kâo lăng mâo pô lên tiếng kâo lăng. Kâo dŏ ƀuh, kâo dŏ mĭn kâo sem. Đa khua pơm tôm tô lĕ đa. Đa lĕ anăn đa pô tô tui đa. Kâo ƀuh. Kâo ƀuh kâo dŏ sem dŏ mĭn. Anai jing tui kâo ƀuh kâo rai kâo truh, kâo lĕ 2023 tháng 2 kâo rai. Ngày 6 kâo truh ƀơi anai. Mơ̆ng hrơi kâo rai anăn kâo mâo mơdơi, kâo mơdơi anăn kâo mâo mơdơi. Yua kâo ƀuh Yuan ngă kơ ƀôn sang kâo hrup, kâo lĕ tơlơi kâo phaih nanao rĭm hrơi rĭm mông anăn. Lĕ anăn arăng ngă kâo dơ̆ng, arăng čăm piêng krư̆ kơđăl kâo yŭk kâo. Tơlơi anăn kâo phaih đĭ, kâo mơtiah. Lĕ anăn ƀôn sang mơi đa anăn arăng krư̆ yơh anŏ hĭ anai đa ƀăn čơ̆ng kâo, čang ƀăn čơ̆ng sŏng dŏ hĭ anai. Anăn tơlơi kâo phaih đĭ dŏ sa rŭk hĭ anai, dŏ krư̆. Kơ tui anŏ krư̆ kâo jing thâo ta anai. Samơ̆ krư̆ kơ dŭm thŭn laih anai. Mơ̆ năm thŭn anai laih. Krư̆ kơ ƀuh pơwĭt ôh. Ĕp lĕ dŏ ƀơi lŏn ala ta, mă kem tâo ta, sŭk čuah lĕ sĭ lŏn ta. Lĕ anăn sĭ ta anăk plei pla ƀôn sang ta čar anai čar dih, đa nao Đồng Nai, Bình Phước, Bình Dương, đa Yuan dŏ hĭ mŏ kơ đa hơi rai, pai rai abih yơh. Tơl anăn kâo mơtiah đĭ kâo phaih đĭ. Dua tlâo dơ̆ng ƀing met wa kâo mduôn đa truh čar Mi ayŏng lĕ. Anai ñu nao. Lĕ đa nao kơ anŏ tơlơi duah tơlơi tơpă ih anŏ, duah tơlơi lĕ tơlơi mơak kơ ƀôn sang tơ mâo. Nao pơ dih anăn, nao truh pơ dih. Nao truh pơ dih anăn ƀuh, anăn kâo lĕ kơdâo anăn ƀơi anŏ hơ̆p ham dih yơh. Anai ñu lĕ mâo mơ̆ hră hiăp ñu lĕ anai. Lu lu anŏ anăn anŏ ră eo samơ̆ ƀĕ mơ̆n nao ƀơi mơ̆ Khua Yang ñu lĕ. Ƀĕ mơ̆ pô hrĕ ƀơi anŏ ƀơi kâo. Anai tơlơi nao pơ dih. Ñu lĕ truh pơ čar dih, čar mơtao Ơi Adai, dua hrơi ăt lĕ mơ̆ ñu lĕ. Lĕ anăn ñu lĕ. Nao tơlơi hơ̆p ham. Nao tơlơi mdrŏng. Nao tơlơi prăk kăk. Nao mâo tơlơi gum gôp bruă. Lĕ pô anai ƀu djơ̆, lĕ pô dih ƀu djơ̆. Pô abih bang ta đuaĭ anai. Đuaĭ kơ Yuan tơ̆ juă tơlơi anăn nao pơ dih ta pơm sua pơm anai. Mâo snei ayŏng adơi ta ƀơi Thái Lan anai ră ruai ră lĕ anai ñu lĕ. Abih ƀing ta anai tơkai đôč, dŏ ƀơi anai anăn ta mâo thời gian ñu pia anai hĕp YouTube, kơ tơlơi đĭ hưn dah kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản ngă sat. Ƀiădah truh ƀơi ta ta ngao lĕ anăn tơ mâo wăn lŏ tah. Ñu mâo msĕ si tơlơi kơ ană mă bruă anăn tơdah drei mdei arăng sa thải drei. Lý do kơ anăn djŏ mơ̆ ñu lĕ, thứ nhất djŏ mơ̆. Mă djŏ anăn ñu hoàn toàn čă, Yuan pia 100% ôh. Ƀiădah kơ thứ hai anăn ñu mă kơ thứ hai anăn ñu lĕ anăn arăng anăn truh pơ dih anăn arăng mơ̆ sap ta ôh. Mthê pô mthê, mthê pô mthê anăn. Ñu hrăp. Anăn ñu mdei. Ñu mdei anăn ñu jăk hĭn ñu pia anăn, duah ngă mưn duah prăk biăng ah. Mơit kơ pưk sang dih yôm biă. Yuan lĕ anăn tơlơi djŏ. Djŏ yơh, Yuan lĕ đúng yơh. Đe ta lĕ djŏ yơh. Nhưng mà tơlơi djŏ anăn ñu mâo sa mta tơlơi soh. Ih ƀuh mơ̆. Yua anăn kâo kăm pha kơ tơlơi Yuan lĕ anăn kâo mă chủ đề anăn tất cả quan chức đều bị ma quỷ theo dõi và tấn công. Msĕ si drei ƀuh Adam Êwa dôk ti Aê Diê hrih mjing ñu sa čô mnuih siam lĕ. Siam mâo klei soh, mâo mrô hŏm rŏ ôh. Yuăn pia hoàn hảo yơh. Ƀiădah mdơ̆ng tơ anôk, ya wơ̆t djam Êđen anăn si ngă. Đăm ƀơ̆ng ôh, Aê Diê mtă mtăn, ya ƀơ̆ng ôh, ñăk ñăk mtă mtăn. Boh tơ krah war, boh tŭm dar war Aê Diê ƀơ̆ng. Ƀiădah phrâo si ngă, phrâo dôk ksiêm dlăng tơ anăn, Yuăn pia, đe pia ksiêm dlăng, Yuăn pia theo dõi anăn. Ƀiădah anăn, ƀơ̆ng wĕ, ƀơ̆ng wĕ, sĕp nên tluh tiăng, ƀơ̆ng wĕ, ƀơ̆ng wĕ, anăn ƀơ̆ng yơh. Mâo klei tơ anei kâo tăng rơlê ƀiă hrăm mei kơ thŭn 2020 anai ñu. 20, 21, mei kŏ mjing tơ anei kơ ƀĭn yơh. Mlan tal hlâo, tal hlâo anei tơ mơ̆n đuĕ yơh, 15 čô. Mlan tal dua ƀrư̆ hrŭ mơ̆ng čô, mơ̆ng čô kơ kông dua tlâo čô đôč. Ñu lý do lĕ anăn mă bruă, thă pơbrei prăk, lĕ anăn lý do ôh. Anăn jih jang bruă, ñu anăn mă bruă anăn ñu, rĭm hrơi tơl mă bruă. Ƀu mdei ñu wăn. Yuăn pia mâo thời gian, ƀiădah čang mă bruă kơ Đêga, čang mă bruă kơ đe čar anăn hrơi đôč. Čang brei trông sai Yuăn pia anăn thông công Yuăn pia. Kơ ƀĭn trông sai bruă anei bruă dih ƀu wăn ôh. Anăn hlăm Mathiơ ñu čih hlăm kơdrêč 6 êlan 34 ñu čih snei ñu lač. Bruă hrơi anei pia hrơi anăn pia mgi, pia mgi. Klei dleh dlan hrơi anăn, pia hrơi anăn. Yuăn pia sự nhọc nhằn ngày nào đủ cho ngày đấy. Chớ lo lắng gì ngày mai, ñu lač. Anăn rai rŭng răng ƀĕ, rŭng răng. Rŭng răng. Ƀiădah jih jang klei rŭng anăn ăt ai mang mơ̆n, tơdah Aê Diê mâo tuh klei ăt mui ôh. Snăn mơ̆, lu ayŏng adei lĕ, khă ih nao ƀơ dih anăn, ih anăn mơ̆. Ñu lač. Anăn kâo ka dám khẳng định ôh. Nhưng mà kâo mĭn là thời buổi 4.0 anei, anei hĭn, drei livestream một chút, ƀiă đôč. Drei mă bruă, drei nao tơ anôk čar Mi, sĭt sĭt anôk jơ mơak, drei ngă gơ̆ng lan, Yuăn pia làm chứng kơ ƀuôn sang drei. Nĕ anei, ih ƀuh hĕ hlăm čar Mi mâo klei ngê, mâo klei tự do. Livestream kơ 10 phút thôi, bao nhiêu đâu. Ƀuh ngă ôh mơ̆. Ñu huĭ mất quyền lợi. Si klei mlih quyền lợi. Ñu huĭ anăn nao ƀơ dih lĕ, pô djŏ kơ klei kơnuk kơna cộng sản ngă sat tăm. Ñu huĭ wĭt ti Việt Nam ñu mâo huĭ, mâo wĭt ôh. Ñu dôk Việt Nam ñu ƀu sŏng ƀu đĭ ôh. Ñu huĭ Việt Nam kơnuk kơna cộng sản mă ñu. Djŏ leh, huĭ leh, kâo ñu huĭ mơ̆. Ƀiă truh Thái Lan anei ñu lač anăn, kâo ƀu ngă ôh tơ anei. Kâo ƀu mđĭ ôh tơ anei. Đa lĕ hồ sơ kâo liên quan anei dih. Lu năm ta, ƀiă truh čar Mi kâo ngă, čar Mi kơ rơkơi mơ̆n jih jang. Anăn ayŏng adei klei anei brơi. Mâo mnuih gọi điện mơ̆ng čar Mi dih, blŭ mbĭt hăng mơ̆ng Việt Nam anei. Thái Lan anei kơ lĕ ayŏng adei. Anăn ñu thâo krăl jih, ih kâo, ama Čina, ama Lư, leh anăn ama ih Tuyên anăn hă, ama Rơna anăn. Ama Čina mthê, ama Rơna mthê lĕ ih Kuñ. Ñu ƀuh. Ñu lač mei ăt ksiêm dlăng mơ̆ klei ih blŭ. Ơ, ayŏng amai adei mni jak ih lu yơh. Kơ yua dah mei ngă klei blŭ mei mâo thâo ôh. Ƀiădah mei blŭ anei jăm nơ̆ng mei ƀuh kơ klei ayŏng adei ta anei mâo sa ai hrăp tran ôh sa. Bi dua lŏ anăn kơnuk kơna ngă sat drei leh ti ala čar Việt Nam, ti ƀu khĭn ƀu kơdơ̆ng ôh, ƀu khĭn livestream ôh, khĭn ñu pia anăn lên tiếng ôh. Djŏ leh wơ̆t kâo, wơ̆t ih anăn huĭ yơh. Kơ klei anăn ih msĕ mơ̆. Ƀiă truh Thái Lan anei, lĕ anăn, hrơi mơ̆ng dih anăn ñu mâo dua tlâo mta, mta sa ñu pia tơjuă klei đaŏ. Tal dua anăn klei hiu hiă Yuăn pia tự do tôn giáo, tự do đi lại, tự do nhân quyền ƀu mâo. Lĕ drei tơ anei drei anăn phĕ mđĭ yơh. Lĕ kĭn sŏng mơ̆ huĭ anăn mâo wăn ôh, leh anăn huĭ, huĭ kơ arăng mă, leh huĭ kơ arăng ngă kơ ƀuôn sang, huĭ kơ mŭk anak kơ ƀuôn sang dih. Kâo đuĕ ƀiă kâo anăn ayŏng adei kâo mâo ayŏng adei ƀuôn sang, ƀuôn sang dih. Kâo huĭ ôh. Kang kâo pơhiăp ñu kang ngă tơ kâo, ñu kang nao tơ ayŏng adei kâo kang mâo tin kâo ngă kơ ñu. Kâo mĭn anăn kâo. Mâo huĭ ôh. Anăn ayŏng adei mei mâo hrơi tlam anei, čar mei mâo hrơi anei jing msĕ si mei čang hưn dah ƀiă čang thŭn phang mrâo anei ayŏng adei drei mâo sa ai gir. Msĕ si kâo lač leh. Drei lên án yơh kơnuk kơna cộng sản. Đài Á Châu Tự Do anei. Đài BBC London anei. Đài Đáp Lời Sông Núi anei. Đài ñu pia anăn VOA anei. Anăn lu đài. Mâo ayŏng adei drei mĭn ñu lač anăn. Hlei pô mơ̆n ñu lač, arăng čang kơ prăk. Mâo lui ôh ñu lač. Anăn kâo mĭn tơdah sĕ bruă kơ hrơi 11 mlan 6 dih anăn hrơi 16 mlan 1. Arăng kra kơđi anăn. Drei lên án yơh. Rŭ, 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 pô dih, pô dih, pô dih. Arăng ksiêm dlăng yơh, đài Á Châu msĕ đài toàn cầu. Anăn. Sĕ si klei ngă YouTube anei mâo mâo tầm ảnh hưởng mâo đei ôh. Anăn, klei čang đài Á Châu anăn. Anăn kâo pơmĭn ayŏng adei ta, kâo čang đĭ ai, kâo ƀu mâo ƀuah ayŏng adei ôh. Kâo čang drei sa ai hrăm mbĭt. Yuăn pia một ngựa là ñu pia bị đau cả đàn trâu không ăn cỏ, klei Yuăn tui. Klei trŭm hră Aê Diê ñu čih lăm Rôm kơdrêč 12 ñu lĕ, kơdrêč 12 lăm 15 ñu lĕ. Mơak bĭt mơak, hia bĭt mơ̆ng hia. Ƀiădah kâo lăng mâo mâo ayŏng adei mâo mâo hia ôh, ăt mơak nanao. Snăn. Wơr bĭt hĭ đa. Pô ih dih, ih ƀuh sa klei arăng tơjuă ih anăn sĕ sin ih ră tlê. Hơnă, ih mơ̆ng ih rai ƀu lui hơnă. Kring ih. Ih thâo, kring kâo, kâo thâo. Đĭ mơ̆ng kring ih mơsĭ kâo thâo. Mơ̆ng tin mơ̆ng ih brơi kâo, kâo thâo. Yơh mơ̆. Sĕ si anai mơ̆ng Tết hat anai sĭt ngă. Ih ƀuh tin tức anai ră, arăng lĕ tình hình ƀơi ƀôn anai sĭt ngă anai. Mơ̆ jăk mơ̆, mơak mơ̆, mơ̆ dah lĕ kơnuk kơna ăt nao kăm khă mơ̆. Msĕ si hrơi 20 mlă, 25 Noel mơ̆n dih, thăm năm 22 mơ̆n dih, arăng kăm khă. Kơ ƀôn sang ta anai hrơi Noel, kăm khă yơh. Yua mă hră mơi, đu abih yơh, mơ̆ hră mơi abih yơh, kơ mơ̆ ƀăn čơ̆ng yơh. Đa mơi ayŏng adơi, đa mơi met wa, đa mơi ơi. Kơ mơ̆ abih yơh, kơ nộp čih yơh. Kơ nộp čih laih, ƀăng čơ̆ng kơ anŭn. Tơlơi anŭn yua kơ hrơi yua kơ anŭn, hrơi yua kơ ƀôn sang, hrơi kơ yua kơ ayŏng adơi. Samơ̆ hră mơar kơ ƀu thâo, samơ̆ kơ ƀuh anŭn anai arăng ngă kơ anŭn, anai arăng pơdah brơi hrơi, arăng ngă kơ ƀôn sang. Ƀơi anŭn anai kơ mơit anai. Kơ mơit dah čih yơh. Mơ̆ anai lĕ mơ̆ng Tết hat sĭt ngă, tình hình ƀơi ƀôn sang sĭt ngă. Mơ̆ng Tết anai lĕ, yua tơlơi ñu puh anai tơhan, ñu gak ƀơi ƀôn anŭn yơh. Gak ƀơi ƀôn anai ñu ngă. Čang kơ ƀơi wai, čang kơ ñu ƀơi Noel, ƀơ̆ng Tết ñu mơak. Pơ kơ ƀôn sang ta lĕ. Ĕp lĕ, ta Noel lĕ ñu nao ngă kơ ƀôn sang ta, tơ ñu ƀơ̆ng Tết ĕp lĕ, ñu čuh phao, ngă ñu. Samơ̆ ƀu hmâo pô ngă kơ ñu ôh. Ƀu hmâo čuh phao ôh anai. Kơ mơ̆ ih kơ čang ngă ñu ih anŭn mơ̆ng Tết hat anai sĭt ngă, ñu ngă dêh dlan kơ ƀôn sang mơ̆ hă. Ñu kăp kơ sem dlăng mơ̆ hă, anăk Đêga, anăk ƀing tap ƀing ta hă. Dlăng yơh. Kơ mơ̆ dah kơ ƀing tơlơi kơ tổ chức Tết ñu pia anŭn. Ha, Tết anai, Tết kơnơ̆ng Việt Nam đôč, Tết Á đôč. Việt Nam. Kơ dua Noel lĕ prong. Yơh. Ƀơi Noel lĕ ƀuh yơh. Kơ ƀuh dua tlâo anai msĕ si ñu kăm khă ƀing ayŏng adơi anŭn či ñu kăng či pia ƀăn rôn anŭn kơ tơlơi kơkuh pơpŭ, kơ tơlơi tŭ drông Khua Yang Yêsu trŭn rai anŭn. Ƀiădah tơl Tết anŭn đa mơ̆ng khu vực ñu anŭn ñu kăm khă. Ñu kăm khă đa ñu mơi hĭ đa lĕ. Ñu lĕ đăm tiếp xúc pô anai pô adih hă. Eo. Eo anŭn čư mă lah ta anai hĭ anai lah. Anŭn čư mă kơ yơh, anŭn mă anŭn kơ anai pơsă yơh. Đa anŭn ñu lĕ mơ̆ng lĕ mơ̆ bruă anŭn anai adih lĕ đăm mơ̆ arăng ôh, ñu lĕ kơ ƀôn sang ta. Anŭn dih anŭn kơ mơ̆ lĕ anŭn, ƀing dih ră dlê, ih ră dlê lĕ anŭn kơnuk kơna hrơi 20 anŭn nao kơ sang nhà rông hă, lăm pha ƀañ kơ ƀing Jrai lĕ brơi kăm khă ƀing Jrai, hyu hiă lĕ anai lĕ dih ôh. Truh tháng 4 anai ñu lĕ. Đuaĭ hyu hiă ôh. Huĭ ƀing arăng plư plač dĕč dar. Sĕ si Ma Sơn, Ih Sơrnon, Ih Thanh Ih Ban, laih anŭn Siu Wiu arăng mă yơh. Sĕ si anŭn sĕ ih ñu lĕ anŭn đĭ ƀơt lê. Đĭ ƀơt lê, mơ̆n ƀơ̆ng tŏh wang wih. Anai ƀuh mă kơnuk kơna cộng sản ñu tuyên truyền, xuyên tạc, bóp méo sự thật yuan pia. Ñu anŭn sa čô blŭ luar mơ̆ mơ̆ kơpă ôh. Lah. Mơ̆ tơlơi yuan ñu lĕ, nói thật ăn cháo anŭn, nói láo ăn cơm, ñu luar anŭn kơ, mă tơlơi djŏ ñu lĕ djŏ, pô lĕ kơpă djŏ anŭn ƀu djŏ ôh. Yua anŭn tơlơi arăng pia anŭn anăk Đêga ta ƀu hmâo pô, ñu pia anŭn djă bruă, mơ̆ prong prong ôh. Yua anŭn tơlơi Đêga ta kơnăp ñai prăk piăng kơnơ̆ng mơ̆n anŭn, arăng tơlơi blŭ ta ƀu hmâo pô djă pioh ôh, ƀu hmâo pô hmư̆ ôh. Snăn mơ̆ng anai jing jih laih, Jrai New Free, bơni laĭ jăk ayŏng adơi lu. Kơ anai, yơh ngă kơ anai. Yơh ngă.